Oke, Rubik Cube. Dan saya akan memberikan pelajaran mengenai penyusunan lapisan pertama atau first layer. Langkah-langkah dalam penyusunan lapisan pertama ini, kita akan membentuk sebuah tanda cross atau plus. Saya contohkan seperti ini. Ya, kita lihat. Ini adalah tanda plus atau cross yang berwarna putih. Namun tanda cross ini harus memiliki komposisi susunan yang sesuai atau yang benar, karena itu akan mempengaruhi dalam penyusunan. Dan susunan yang benar ialah di setiap sisi cross memiliki komposisi yang sejajar dengan warna yang sama, seperti ini, hijau dan hijau, putih dan putih. Oke, di sampingnya juga orange, orange, putih dan putih. Selanjutnya juga memiliki dua susunan warna yang sama, merah, putih. Oke. Jika susunan ini telah terpenuhi, kita akan mengisi 4 sudut yang kosong. Namun kita di sini tidak hanya mengisi 4 sudut yang kosong, namun kita akan mengisi satu lapisan yang memiliki warna yang sama di lapisan paling atas, dan semua warna yang di sisi putih. Oke, kita lanjutkan. Kita akan meletakkan warna di sudut. Oke. Sini terdapat warna putih. Mungkinkah kita letakkan ini di sini? Kita lihat komposisi warna yang sesuai. Sini terdapat warna biru. Karena jika kita naikkan ini tidak sesuai dengan warna orange. Baik, kita cari warna yang sesuai dengan warna orange. Oke. Di sini saya temukan warna putih, di sini orange, ini orange. Dan kemungkinan jika kita naikkan seperti ini, warnanya akan sama. Di sini terdapat warna hijau, dan di sini hijau. Oke. Jika kalian bingung, hanya ada satu tumpuan. Kita lihat warna center hijau, di sisi sini hijau, warnanya sama, dan sini center orange, di bawahnya orange, dan di sini putih, berarti itu posisi yang benar dalam melakukan penyusunan. Oke, kita akan memulai penyusunan. Kita sembunyikan warna yang putih, kita sembunyikan sebelah kanan, kita turunkan yang di sisi kiri, kita kembalikan. Dan terdapat warna putih yang sama, kemudian kita naikkan. Oke. Dan warna orange tadi menyatu dengan dua sisi. Oke. Selanjutnya kita akan mengisi sisi yang di sini. Saya contohkan seperti ini. Hijau dan center hijau, merah dan center merah, merupakan posisi yang tepat untuk melakukan penaikan warna yang putih untuk ke atas, seperti itu. Oke, kita mulai. Kita sembunyikan seperti tadi, dan kita turunkan, kembalikan. Terdapat warna yang sama, kita naikkan kembali. Terdapat warna hijau yang sama sederet dan warna merah. Oke, selanjutnya kita akan mengisi 2 sudut yang kosong lagi. Dan di sini terdapat warna putih. Saya rasa ini
susunan yang tepat. Karena di sini orange sama dengan warna center. Di sini biru sama dengan warna center. Oke. Selanjutnya kita akan menaikkan ke atas. Kita sembunyikan seperti tadi. Kita turunkan. Kembalikan yang disembunyikan, terdapat warna yang sama, sehingga terdapat warna yang sama, kita naikkan kembali. Oke, warnanya sama. Lanjut, mengisi satu titik yang kosong. Oke. Warna biru dengan center yang biru juga, orange, merah, maksud saya, dengan warna yang merah. Tinggal kita naikkan ke atas dengan cara seperti tadi. Oke. Satu sisi putih yang sama. Satu sisi yang sama, satu lapis sisi yang sama. Oke, sekian dan terima kasih.